Sini kau dulu. Kau dulu. Sini kau dulu. Ini pagi ni lapar ya. Tidak tahu. Tidak ada. Ya, ada 3.000. 2.000 dah dapek. Dapek roti kolak deh, sapo nampak Anda itu ya. Waduh, nggak mau dibuang, pang gadeng kali kamu. Kita lihat dulu orang lalu. Pang gadeng. Yellow hari dak? Oh, yellow. Tu tiga kan? Oh, tiga dah kan? Minta tiga. Minta tiga. 2.000 lah. Hah? 2.000. 4.000. Ande, Bos. Alah, 3 hari lah kan, Haji. 3 hari. Ado minggu patang 3 hari lo, yo. Anu lah, bisa baca-baca jadi ko lah lalu, yo. Lalu lah sanjo hari rak. Nyak gitu dah mak yang Tatang ni, beli kolak lah. Ko diminta lagi gawak lah. Iyo. Sakit tu batang kok lah. Woi, pitiang! Preman yang lari, lari! Ha. Ha. Sia nan malang, sia nan malang, sia nan malang. Ya, tarik kan. Panjang kalah. Apa? Oh, pun ada dua gua. Woi. Bang, kau gagah nak den. Dah ni betul lah. Gagah apa? Aduh, sia nan gagah. Tu, ko urang nan lalok ko. Jago lah komandan tu. Jago lah, jago lah dah, Pak. Oi. Cubo, Pak, ya. Oi. Siang. Cubo, Pak. Ang kecek ndak bapak nak dah tu. Alah, tangan siang. Jadi ang masih siko. Capek lah. Nak tolong siapa dah? Tagak, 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 tagak. Kau nak den tu lebih nangis dah. Kau tatu je dah tu, tatu banyak ya. Lama apa dah tu ah. Dah, balik lagi kau, ang juga kacak kurang tak kau tagak dah. Lawak.